России Рамзан Ахматович Кадыров. Время. Как резвый скакун ты скачешь, то смеёшься ты, то плачешь. Как гром небесный грохочешь, гранитные камни точишь. Столетия надменно теребя, и никогда не хватает тебя. Время. То мачеха ты, то мать. Быть может, от нехватки ласки я научилась на гармошке играть. Дома и в ссылке, везде я в музыке чувствовала себя, как рыба в воде. На вечерней зорьке и на рассвете, едва мои пальцы касались клавиш, я забывала обо всём на свете. Время, отражённое в музыке, словно на камне письмена на все грядущие времена. Мир без музыки, как сухое дерево, не радующее людской взор. Прикованный к постели жестокой судьбой, я через музыку веду за жизнь неравный бой. Пусть музыка не смолкнет никогда в стране величавых гор. хьаьжкӀай, нуьста хьаннаш зийнабай. Нана Терка да тотӀай. Ӏалам хаза аьхка Ӏай. Вешан махкахь дай ду вай, хӀей-хӀей! Вешан махкахь дай ду вай. Вешан махкахь дай ду вай. Вовшах къастош боди сай, сирла седа стиглахь бай, малхо до шен болар дай, хи тӀе богӀу сира сай, ДегӀаста хьо тхуна тай, ДегӀаста хьо тхуна тай. ХӀей-хӀей, нанас дена дина вай, лур вешан ворхӀе дай. Хаа къасто Ӏаьржа кӀай, урам юста бу хьай сай. Лахтерна хьешац вай, хӀей! Латта хьешац вай, латта хьешац вай. Гулделла чохь цхьана вай, пондар вата товш ма дай, тӀема шуьйра даржа дай, Дала илли стигла дай. Филармони язйо вай, филармони язйо вай, филармони язйо вай. Без культуры нет нации. Филармони язйо вай. И вот время золотое настало, о котором мы мечтали немало. Время мира, созидания и процветания. Когда мы, наконец, оказались в центре особого внимания. За последние годы для Чеченской государственной филармонии имени Аднана Шахбулатова высокие звания заслуженных артистов Российской Федерации получили девять человек. Звание заслуженных и народных артистов Чеченской Республики получили 75 человек. Десятки работников ведомства по линии Общественного фонда имени Ахмата-Хаджи Кадырова стали обладателями благоустроенных квартир, автомобилей и крупных денежных вознаграждений. Труд творческого коллектива Чеченской государственной филармонии имени Аднана Шахбулатова отмечен высокими правительственными наградами, орденами Кадырова, медалями и почётными грамотами. Всё это стало возможным благодаря вниманию и заботе, которые проявляет работникам сферы культуры глава Чеченской Республики, Герой России Рамзан Ахматович Кадыров. Наш главный меценат. Огромное вам баркалла! Честь вам за это и хвала! Рамзан Ахматович, мы просим вас подняться на эту сцену! Иштта цхьаммо сцена тӀе кхайкхина вацара со, дон, цецваьлла со хӀинца. Ас хӀун дан дезаш ду хӀинца? Салам-маршалла ду массаьрга а, дон. Государственная филармония имени Адлана Шахбулатова всегда была и остаётся хранителем истинного чеченского духа. В самые тяжёлые времена народные любимцы давали силу и надежду, вдохновляли на подвиги. Легендарный Умар Димаев в 1956 году, выступив коллективом в эфире радио Казахстана, обрадовал до слёз сердца чеченцев, которые 13 долгих лет находились в высылке. Это было настоящее народное счастье. Гордость переполняла нас за Махмуда Эсамбаева, который с большой сцены доносил до всего мира красоту и грацию чеченского танца. Даже завершив карьеру, он оставался предан нашим глубоким традициям. До конца жизни он не снимал с головы папаху. Мы помним также Марьям Айдамирову, Валида Дагаева, Султана Магомедова, Шиту Эдисултанова, представителей первого поколения филармонии, творчество которых ещё при жизни стало народным достоянием. «Без культуры нет нации» — в этих четырёх словах нашего первого президента, Героя России Ахмат-Хаджи Кадырова заключён смысл ваших долгих лет работы. Четыре поколения артистов, 111 почётных званий народных и заслуженных артистов, сотни международных, всесоюзных и всероссийских дипломов — это лишь малая часть достижений филармонии за 85 лет деятельности. Я считаю, это самое важное достижение. Нельзя посчитать это любовь и признание нашего народа, который в самые трудные страницы истории находил в вашем творчестве утешение и надежду. Желаю вам вдохновения, народной любви и преданных поклонников. Дала тӀаьхье беркате йойла, Дала массо а вочу гӀой дойла. Вай культура дона, вай ма-аллара дона, цхьана наха дона, хӀинца со чувогӀучу хенахь хьоьжуш Ӏаш суьрташка дона, тӀаккха цхьацца экспонаташ дона, охьаехкина хьоьжуш Ӏаш дона, ойла волавелча, вай актёраш, вай артисташ, уьш муха хилла хьуна аьлча, уьш къонахой хилла уьш дона, уьш патриоташ хилла уьш, уьш яхь йолуш хилла уьш, доьналла долуш хилла уьш. Цара ахь хӀоранна хьалаьцча, цаьрца доьналла долуш дийца дукха дона, шайн бух болуш, яхь йолуш, махка баьхначу хенахь махка бохуш, цӀа бохуш, цӀа баьхкича, цара дукха дийца дона дика хӀумаш хилла-кх дона цаьрца. А вай дона артист аьлча, и тӀаккха второй плане ваккха гӀерташ хьадаьхкина ду вай дона. Актёр аьлча, танцор аьлча дона, тӀаккха вай наха дона, дӀаваккха дӀа, артист вара и дона. ХӀинца хьалха муха дара дона, дӀаваккха дӀа, и гаишник вара и олу дац дона. ХӀинца ца олу. Сотрудник УГИБДД по Чеченской Республике дона, который соблюдает правила дорожного движения, не даёт нарушать дона, олий доказать до дац дона. А артист дона, иза цхьа онда болх бу-кх и дона. Иза цхьана адамо беш болх бац и дона, бӀаьннашкахь наха, эзарнашкахь наха дона, вай 5-6 эзар дона культура белхало ву, цара массара а беш болх бу-кх и дона, вай нохчий хилийта, вай нохчий Ӏадат лардайта, вай нохчий гӀиллакх лардайта дона, вай муьлш ду хаийта, вай муьлш диц ца далийта, вай хелхар, вай илли, вай дона мукъамаш биц ца балийта дона. Ӏадлан Шахбулатов дона, хьан шен цӀарах йолу дона, композитор дона. Иза виц хӀунда ца велла и дона? Шен цӀе йолун дела виц ца велла и дац дона. ТӀаккха вай дона Мухьаммад Эсамбаев виц хӀунда ца ло и дона? Хьан яхь цуьнан цхьаъ, цуьнан жест, цуьнан цхьаъ цо дина долуш долу хӀума дона. Иштта дона хьалха тӀом болчу хенахь дӀа а воьдуш концерташ луш хилла-кх цо дац, хӀинца вай Шарпудис дона, Дала дукха вахавойла дона. ХӀинца СВО воьдий дона, концерт ло-кх цо дона, шу артисташ бахнера ша бегге цига дона. Цо дона, цхьана генерало цхьаъ бен нохчий ца хилла цигахь. И нохчий дона, специально дона, посте вайтина хилла-кх цо дона, цо концерт лучу хенахь дона. ТӀаккха как раз и концерт чекхъяьлла, и нохчий хьавогӀуш хӀорш, Мухьаммад Эсамбаев дӀавоьдуш хилла-кх, Дала декъал войла, иштта дона. ТӀаккха генерало дона аьлла-кх дона, иштта единственный чеченец вара дона, хӀара постехь нисвелла дона, ахь концерт луш аьлча. Ничего страшного дона. Я для своего чеченца дона, заново дона йийр ю ша концерт аьлла дона. И нохчи охьа а хаийна ша дона, цунна полный и концерт елла дона, юха дӀавахана Мухьаммад Эсамбаев. Моццал доьналла долуш хилла дона. Извини, сынок, дона, аьлла, дӀавахана ваьлла ма ваьллера, дац, йоккха концерт ма ю цо елларг. Полный цара ша, царна елла йолу концерт, и цхьана нохчичун елла дӀавахана-кх дона. Цо муха гойту ша моццал доьналла долуш, гойту цо дона. ХӀинца вай дона, Ахьмад-Хьаьжа виъчхьана дуьйна дӀа дона. Дуккха дона вай заслуженный народный артист тӀекхетта-кх вай, дац дона. Цо дӀаяздайтинера аса дона, хьалха вай дона, до 2000 года дона, заслуженный дона артист РСФСР дона пхиъ вара, дац дона, народный артист виъ вара дона, народный артист СССР цхьаъ вара дона. А хӀинца народный артист дона России виъ ву дона, заслуженный 16 ву дона, заслуженный работник Российской Федерации дона виъ ву дона. Итоги 24 ву, дац, за короткое время, дац дона. Иза дона, уже дона, вай йоккха успех ю-кх за короткое время дона. ТӀаккха вай кхуьуш ду-кх, вай культурехь кхуьуш ду вай, иштта дона генералаш бу вай, иштта геройш бу вай, иштта учёныйш бу вай кхуьуш, академикаш бу дона. Массо а меттахь дона кхуьуш бу-кх массо а агӀор дона. Соьга цхьана, суна дуьхьал Герой России еллачу хенахь, со цхьана накъостана герой яккхийта тӀаьхьаваьллера вара. Воккха накъост вара дона, цо боху соьга дона: хьуна дан гӀерташ хӀун дона? Хьо цхьаъ хилча, соьга ара ма ву герой, боху цо соьга. Аса боху, и хӀун ду боху аса, дац, со цхьаъ хилча герой тоьар ву дона. Со цхьаъ дӀавели, тӀаккха Нохчийчохь кхин герой хила ца веза боху аса, дац дона. Ну, иштта дитахь и боху, аса боху, хӀан-хӀа боху аса дона, Нохчийчохь иттаннаш, бӀеннаш геройш хилча, учёныйш хилча, академикаш хилча, артисташ хилча, народный, заслуженный дона, профессорш хилча дона, вай къоман сий, къоман цӀе дона хийцалур ю дона, вай массара а дона гӀо дан деза вай къоманна хийцадала, вай къоман цӀе иштта бен хийцалур йолуш яц дона. Цундела аша хуьйцуш йолу цӀе, аша йоккхуьйтуш йолу цӀе дона, хелхарца, иллица, эшарца дона, тӀаккха актёрский дона, мастерствоца дона, иза дона доккха хӀума ду и, дац дона. ТӀаккха 95 шо дона, иза йоккха хан ю и дона. Хьо ойла ян волавелча дона, йоккха хан ю и дона. Хьо воккха хила волавелча, йоккха хан яц и дона. Дона, со дона жима волчу хенахь дона, 40 шо долуш, ле 20 шо, 30 шо долуш стаг гича, Ӏали, ма воккха ву и олий, да, ваша бохуш хилар дац. ХӀинца хьайга ваша аьлча дона, вай, со ваша ма вац олий дона. Жима хета хьо, дац дона. ТӀаккха уже дада ала волавелча, вообще, вай, со дада ву те со олий дона. Олий хета дона. Хьо неӀара чу воьдучу хенахь, яккхий мачаш гича дона. Делахь, хьеший баьхкина те тхуьй олий хета, дӀахьаьжча хьан бераш хуьлу чу баьхкинарш дона. Цундела дона, зама едда йоьдуш ю, вай хӀокху заманехь дона, вайна пайда эца беза дона. Юха дехар дара сан массо а артисте араболчу хенахь, иза нахе хьовса а хьовсий, церан бӀаьргашка а хьовсина, церан истори массаре еша а еш, Элин Муртазовна, Дела реза хила лаьа цунна, цо суна моццал чӀогӀа истори кегийна хаьа дац дона, хӀара кечам беш дона. И цара моццал чӀогӀа дона. ТӀаьхьаяьлла дона. Массо а журнал, массо а дона книга, массо а меттера нах хьакхойкхуш, дӀакхойкхуш дона. Вайгахь йоккха истори ю дац дона. И нах муьлш хилла а хьаьжжа, царах тардала хьовса. Царах тарделчи, шу дона дуьззина дона нохчий хир ду, дакъа яхь йолуш артисташ хир ду, яхь йолуш дона къоман илланчаш, эшар лакхархой дона, хелхарчаш дона хир ду, вай къоман шуьгара боккха пайда бер бу дона. Дала шу кхаьчна шераш дона беркате дойла, тӀаьхьа кегий хаза жимий ду шу дона. Иштта жимий хаза лаьтташ шераш дон, мелла дӀагӀойла-кх вай дон, Дала аьтто бойла массеран. Указом главы Чеченской Республики за значительный вклад в развитие культуры и искусства Чеченской Республики, безупречную добросовестную работу и в связи с 85-летием со дня основания государственного бюджетного учреждения культуры Чеченская государственная филармония имени Аднана Шахбулатова награждается орденом Кадырова Муртазова Элина Саидахмедовна, директор государственного бюджетного учреждения культуры Чеченская государственная филармония имени Аднана Шахбулатова. Медалью «За заслуги перед Чеченской Республикой» награждается Сапаева Луиза Ризвановна, заместитель директора Чеченской государственной филармонии имени Аднана Шахбулатова. Присваивается почётное звание «Народный артист Чеченской Республики» Буруеву Усману Саид-Эмиевичу, помощнику главы Чеченской Республики. Басирову Акрамалу Ахметовичу, артисту балета Чеченской государственной филармонии имени Аднана Шахбулатова. Хаджимурадовой Радиме Саид-Эмиевне, директору творческого коллектива девичьей хоровой капеллы «Фирдаус» Чеченской государственной филармонии имени Аднана Шахбулатова. Еснакаевой Петимат Адамовне, артистке-вокалистке Чеченской государственной филармонии имени Аднана Шахбулатова. Эдисултановой Милане Исмаиловне, артистке-вокалистке Чеченской государственной филармонии имени Аднана Шахбулатова. Исаевой Айне Саидовне, артистке-вокалистке Чеченской государственной филармонии имени Аднана Шахбулатова. Джабраилову Асхабу Валидовичу, главному специалисту отдела по работе с общественностью Чеченской государственной филармонии имени Аднана Шахбулатова. Почётное звание «Заслуженный артист Чеченской Республики» присваивается Бетирсултанову Анди Бексултановичу, артисту-вокалисту Чеченской государственной филармонии имени Аднана Шахбулатова. Беталгериеву Абдурахману Билаловичу, артисту-вокалисту Чеченской государственной филармонии имени Аднана Шахбулатова. Тунтаеву Зауру Махматовичу, артисту оркестра чеченских народных инструментов Чеченской государственной филармонии имени Аднана Шахбулатова. Почётное звание «Заслуженный деятель искусств Чеченской Республики» присваивается Ганаевой Марьям Катиевне, старшему администратору Чеченской государственной филармонии имени Аднана Шахбулатова. Почётное звание «Заслуженный работник культуры Чеченской Республики» присваивается Гишляркаеву Аслану Алиевичу, звукорежиссёру Чеченской государственной филармонии имени Аднана Шахбулатова. А также от регионального общественного фонда имени Героя России Ахмата-Хаджи Кадырова вручаются ключи от автомобиля. Почётное звание «Заслуженный работник культуры Чеченской Республики» присваивается Гихаеву Хасану Омаровичу, начальнику цеха по звуковому обеспечению Чеченской государственной филармонии имени Аднана Шахбулатова. За мастерское исполнение музыкального произведения, получившее общественное признание, присваивается почётное звание «Заслуженный артист Чеченской Республики» Ирасхановой Мархе Мурадовне, ученице восьмого класса Ахмат-Юртовской средней школы номер 1 имени первого президента Чеченской Республики, Героя России Ахмат-Хаджи Кадырова. От регионального общественного фонда имени Героя России Ахмат-Хаджи Кадырова вручаются документы от квартир Умаеву Амирхану Ахмедовичу, артисту-вокалисту Государственного бюджетного учреждения культуры «Чеченская государственная филармония» имени Аднана Шахбулатова. Такаеву Зелимхану Хажиевичу, технику Государственного бюджетного учреждения культуры «Чеченская государственная филармония» имени Аднана Шахбулатова. Мезенцевой Елене Владимировне, артистке симфонического оркестра высшей категории. От регионального общественного фонда имени Героя России Ахмат-Хаджи Кадырова вручаются ключи от автомобиля Януркаеву Темирлану Саид-Эмиевичу, заместителю директора. Халилову Алику Даудовичу, директору творческого коллектива. Джамалдинову Исламу Адамовичу, артисту-вокалисту. Джабраилову Суфьяну Султановичу, заместителю директора. Глава Чеченской Республики, Герой России Рамзан Ахматович Кадыров. Со артистех чӀогӀа самукъадолуш ву дона. ТӀаккха ас сайн бераш дона, ша бераш а дона, цхьацца ансамбльшка лелийтина дона, хала довла Ӏамаде бохуш дона. Ӏама ца Ӏама, царна бакъдерг дийцича дона, делахь дона. ГӀерта-м гӀертина цо дац дона. ХӀинца вай заслуженный дона артисташ бу-кх вай керла дона. Элина Муртазова, Марет Байсарова. Вот Марет Байсарова, по-моему, в России самая молодая дона заслуженная артистка России дона, кхидӀа дона. Ещё дона, цхьа хӀума алара суна дац дона, Дадашева Тамара дона, Макка яхана гинера суна дона. Цхьа сурт чу кхоьссина, интернет кегош Ӏаш дона, фарз диллина дона, и Макка яхана гича дона, ас дона, Таймасанов ГӀаласий цхьаьнгге а ца волуш, чехка цуьнан кехаташ кечдела аьлла дона, айса Москва даьхьна, айса дона цуьнан куьг дӀадайтина, цуьнан заслуженный артист России яьккхинера ас. До этого яккха ца яккха ас цуьнан дац дона. Марьям Ташаевна Ильясина чӀогӀа оьгӀазвахана вара цхьана хенахь дона, хьалха 2000-й дона, 2000. ХӀокхо дона, цхьа своеобразный лелаш дона, яккха дона. Яккха лаьаш ю, яккха дона, ца йоккхуш лаьтташ вара ас дона. Делахь цхьа хаза кечъелла дона, цхьа нур долуш хӀара йогуш гича дона, хӀинца яккха еза хьуна аьлла дона. Ильяс дона, Ибиев дона. ХӀорш дона, Марьям дона. Суна реза боцуш бара дона, дуьххьара тӀом болчу хенахь дона. И всё-таки дона, заслужили аьлла дона. Царна сой тӀаьхьа а велла дона, званеш яьккхина ас, Валид дона, вай ца хилча йиш яц дона, тоже цунна сюрприз ян дац дона. Леррина цуьнга концерт цо йинчунехь дона, йоне цунна сюрприз ярхьама дона. ТӀаьхьа а ваьлла дона, цунна звание яьккхина ас дона. Айса тешаш кечдеш, айса ЮФО-хь, массо а меттехь администрацехь чекхдохуш дац дона, айса лично дона. И кеша захьош дац дона. Дала мукъ лахь дона, заслуженный верг вай цхьа а вицвийр вац дона. ТӀаккха дона, и заслужить дайта дона, массара дона, къахьега деза доцу дона. Вайна дона, цхьанне дона, шена тӀехь болх бан ца лаьа дац дона, шега дона, массарна а атта ду дац ваха а вахана. Цхьа эшар дӀаязъеш, 2 сахьте, 3 сахьте а ваьлла дона, шишша-кхоккха дӀаяздеш, дош юха фонограмма лакха. Артист дона, миччахь хенахь дона, дӀалакха аьлча дона, любой эшар лекха хаа шу езаш ву дац дона. Дона, тӀаккха дона, акапельный лакха а везаш ву дац дона. ТӀаккха къахьега деза доцу дона. ТӀаккха Министерство культуры этим должна заниматься дона. Вай дона конкурс дона, объявить дина дона, молодых талантов надо выявлять дац дона. ТӀаккха шега дона, хьо хӀокхехь дона, хьан меттиг дона, ахь байина латтош бу дона, хьо хӀокхе вала аьлча, оьгӀазваха ца веза дона. Ахьмад-Хьаьжехь болу командехь болу накъост министр волчуьра дона, дӀа а воккху, охьа а воккху, дехьа а воккху, сехьа а воккху. Иза дона, цуьнан дона, иза дона, ша командехь хилчахьана, цунна миччахь хилча башхалла хила дезаш дац. Шена дика хила лаьа дона, цо дона 100 раз сов къахьега деза дика хила дона. Цундела Дала мукъ лахь дона, шу дика хир ду аьлла дона, дог тешаш ду. Вай культура дона, вай культура дона, вайгара хьайоккхий, вайгара дона, Азербайджанера шайх дона, Ахьмад-Хьаьжин доттагӀа вара дона. Цо Гуьмсехь вовшах кхетча, дуккха Ӏелам нах болуш бара. Цо хӀун элира? Хьовсийша, нохчий, элира цо. Шуьгара нагахь санна зуькар, шуьгара хелхар хьадоккхий, шу нохчий хир дац, шу обычный къаьмнаш долу къаьмнаш хир ду дона. Шуьгахь яхь латтош йолу, доьналла латтош долу ши хӀума и шиъ ду, и шиъ ларделаш аьлла дона. Вай обычный дона. Вай обычный къам дац, вай необычный къам ду вай дона. Вай дуьнен чохь вай санна къам цхьа а дац дона. Цундела вай къам дона. Вай къоман достояние вайна, вай дайша йитина йолу вай ларъе еза дона. И хӀорамма вай ларъе еза, массара а дона. Вай къам лардийр ду вай, вай дона, Дала мукъ лахь, хаза хелха а долуш, илли а олуш, эшар а лохуш дона. ПаргӀат вай маьрша, хаза даймохк, хаза беш, да беш, яккхий гӀаланаш еш, заводаш, фабрикаш еш дона. Цига дӀа а оьхуш дона, хӀокхаьрга концерташ йолуьйтуш дехар ду-кх вай, Дала мукъ лахь, Дала товар. Лараме паччахь, хьуна Дела реза хуьлда, ахь тхуна мел делла совгӀаташка хьаьжча, доккха совгӀат дац и делахь, тхоьгара массаьргара иштта хьуна совгӀат кечдина оха. Дела реза хуьлда хьуна, Дала сий дойла. Я с большим удовольствием хочу пригласить на эту сцену первого заместителя руководителя администрации Чеченской Республики, министра Чеченской Республики Хадижат Рамзановну. Суьйре дика хуьлда массеран, ирс хила вахийша, Дела реза хуьлда шуна. Лераме мехкан да, хьоме хьеший, марша догӀийла дерриге. Сегодня в филармонии имени Аднана Шахбулатова отмечает свой 85-летний юбилей. Это большая история, с чем я бы хотела поздравить нас всех. Это наш общий праздник. Несомненно, это одно из ключевых учреждений культуры и искусства республики. Наш народ любит и ценит творчество артистов и художественных коллективов филармонии. В этом году было очень много юбилеев, памятных дат, особенно это значимо в год семьи и год истории Чеченской Республики. Все юбиляры были отмечены по достоинству множеством наград, поощрений, и сегодня остались те, кого мы также хотели отметить с большим удовольствием. Мне предоставилась эта честь сегодня объявить вам об этом. Я рада осчастливить 286 работников филармонии от лица регионального общественного фонда имени Ахмата-Хаджи Кадырова. Каждый сотрудник получит по 100 тысяч рублей. Дала тӀаьхье беркате йойла массеран, Дала сагӀа дойла вайн мехкан аманат. Бере салам мехкан. Лараме паччахь, лераме Хадишт. Оха мел чӀогӀа дуккха баркалла, Дела реза хуьлда баьхча, дахар тоьар дац тхуна. Дела реза хуьлда шуна, везан Дела. От лица всего коллектива Чеченской государственной филармонии. АллахӀ реза хуьлда шуна. Ни в какие времена, ни в какие годы не было таких условий, не было таких наград, таких подарков. Мы всё это ценим. И Дала мукъалахь, мы будем продолжать работать во благо нашей Родины на пути первого президента. Дала мукъалахь. Особое спасибо хочется сказать за свою награду, Дела реза хуьлда. Для меня это очень неожиданно, очень волнительно. Это моя мечта. Дела реза хуьлда шуна, везан Дела, аша тхан массеран хьоьжуш долу дог Дала даим хьоьстийла шу. Дала сий дойла. тидам беш, гӀуллакхашка Салам чугӀура, кхуширачу новкъа. Некъаца тидам беш, гӀуллакхашка хьийжи. Дай баьхна гӀирсаша, хилар кадозош, цу долге терхаша шай мотт бийци. Хьан баккхо са дай мохк яхначу гӀенахь, йоза а хьайн доцуш бӀарзбелла баьхна. И са мехь эгначу хьан долге белшахь, гуш ду-кха яздина тхан дайшка кхаьчна. Сагатлуш, садала ма далут, сил дукха хьо везаш, со хьоьга ма эли. Са хьийзаш, сагатлуш, садала ма даллу, сил дукха хьо везаш, со хьоьхи ма ели. Хьоьхи ца ялалуш, сайна хех ма ели. Соьга ладогӀахьа, са деги везна. Малхо лаьттуш, малхо лаьттуш. Малхо лаьттуш, малхо лаьттуш, яьккхина Ӏуьйре кхечи схьа, дерриг Ӏалам хазлуш ду, дезачу дино кхойкху дӀа. Дерриг Ӏалам хазлуш ду, дезачу дино кхойкху дӀа. Бераллехь вайн дуьне мел доккха хетара, меллаша дӀайоьдуш хетара. Бераллехь вай дуьне мел доккха хетара, меллаша дӀайоьдуш хетара хан. Дуьне къахьло аьлча, цуьнах ца кхетара, мотт а ца моьттура, со лур ву къан. Йовхонах хьоьгуш хан йогӀуш ял белча, жимале шен хенахь ца бо вай хам. Марзо а дӀайолу къаьхьа кад мелча, къанвелча дӀаболу дуьненан чам. Зама, къайлаха хьан болара ас тидам бора. Хьан хӀора амалан маьӀна а гуш, дуьненан да ву ахь цкъа моттийтора. Сол ирсе цхьа вуй те хета а луш. Зама, ахь вада вай со цкъа мархашка хьора. Дог Ӏеха дорити хоьцура чу. Лаьттах а кхети со ваьржи дӀагӀора. Гулвой ахь юха са кхуллура чу. БӀаьсте ер ю дуьне хазлур ду. Дерриг лакхийдеш делалур ду лаьмнаш. Дуьне хаздан ас хӀуттур ду. Сайна тӀехула тӀаьххьара лесташ гаьннаш. Бода чехош Ӏуьйре йогӀур ю. Стигла дарий цӀарца серла доккхуш, адамийн даг чохь ас хӀуттур ду. Дийначара тӀаьххьара сайн цӀе йоккхуш, адамийн даг чохь ас хӀуттур ду. Дийначара тӀаьххьара сайн цӀе йоккхуш. Ас далхийна иллеш хьалхур ду. Сан къиношна Деле гечдар доьхуш, ас адамашна вониг гечдийр ду. Со везначийн хьомсар бӀаьргаш лоьхуш, ас адамашна вониг гечдийр ду. Со везначийн хьомсар бӀаьргаш лоьхуш. Лаьмнаш дузош догӀа доьлхур ду. Дуьне ма-дду хаза ялташ хьекъаш. Ас адамашна иллеш дуьтур ду. Сайна тӀехула тӀаьххьара стигал екаш. Ас адамашна иллеш дуьтур ду. Сайна тӀехула тӀаьххьара стигал екаш. Баьсте ер ю дуьне хазлур ду. Стигла кхийдаш делалур ду лаьмнаш. Дуьне хаздан ас хӀуттур ду. Сайна тӀехула тӀаьххьара лесташ гаьннаш. Дуьне хаздан ас хӀуттур ду. Сайна тӀехула тӀаьххьара лесташ. Сайна тӀехула тӀаьххьара лесташ гаьннаш. Хьала ма сатта хьо, хӀа? Са бу ду-кх ас, хьо ма араяьккхина-кх, хьо лаьара. Ӏуьрдиг хила, мамас морз да яийтина яра со. Уй, морз хир ду. Хьажахь, мел дика зуда хир йолуш ю. Ӏуьрдиг хила. АстагӀфируллахӀ! Хьажа стаг, хӀинца даьккхина охьадиллина морз дара сан и чохь. Хьуна гайний иза? Аккха. О, дера мел хир дац 3 литр морз. Ва и морз ма дац. Мангалхочо морз молуш ма ца хуьлу, морз молуш ма ца хуьлу, дум бууш хуьлу. Дум буург хьо ю вай. Дац морз дерг. Со хӀинца дӀадиллинчух дуй хьажа хьуна. И ахь дӀадиллиний хиънехь, иза дӀа мел хир дара ас. Э, хӀокху уьйтӀа юккъе уьда ца уьдуш, цхьана меттехь сацал. Хьо хьайн? Дала садойла. Хьанал дойла хьуна. Стаг, веза ма ве. БӀаьста хье ца хилча, Ӏай яй ца кхехка. Хьан Ӏай я бӀаьста ца кхехкуни? Хьовсур ду вай. Хезий хьуна? ХӀун боху? Тховса бохур болуш вайга хьеший бу хьуна. Кийча хилла. Ах, хьайн гӀуллакх дичхьана, ас хьеший тӀелоцур бу хьуна. ХӀумма ледара йолуш. Лааркха суна ма, ай ненан дика кӀант, волче вакхача, хьо вехачу хӀусаме, хьан хӀусамехь тов йилош, кӀайкхолла ван санна, со хьийзар яра хьуна, йихкайчу хьо хӀиттош. Хьан хӀусамехь тов йилош, кӀайкхолла ван санна, со хьийзар яра хьуна, йихкайчу хьо хӀиттош. Хаза ма хир яра вай шиммо хьон ерг, цу лаьмнийн ирзошка ахь мангал хетташ, шелга берам бохтехна сискал, ца вале бохуш, ас хьуна йоттуш. Шелга берам бохтехна сискал, ца вале бохуш, ас хьуна йоттуш. Лааркха суна ма, хьо вина хьанана, и суна реза юй, со хьоьга йигийта, хьайн ненан пурбанца, со йига хьо вагӀа, ас чӀагӀо йо хьуна, хьанана ирсе я. Хьайн ненан пурбанца, со йига хьо вагӀа, ас чӀагӀо йо хьуна, хьанана ирсе я. Хаза ма хир яра вай шиммо хьон ерг, цу лаьмнийн ирзошка ахь мангал бетташ, шелга берам бохтехна сискал, ца вале бохуш, ас хьуна йоттуш. Шелга берам бохтехна сискал, ца вале бохуш, ас хьуна йоттуш. Со йолчу хьо вогӀе, кхин коьрте со кхойкхе, хазаниг са хьажа, ахь соьга ва бохуш, дӀахьажа эхь хеташ, кийрара дог ловзуш, вай лаьттина кхин коьрте, соьх йиса йолу бе. ДӀахьажа эхь хеташ, кийрара дог ловзуш, вай лаьттина кхин коьрте, соьх йиса йолу бе. Хаза ма хир яра вай шиммо хьон ерг, цу лаьмнийн ирзошка ахь мангал бетташ, шелга берам бохтехна сискал, ца вале бохуш, ас хьуна йоттуш. Шелга берам бохтехна сискал, ца вале бохуш, ас хьуна йоттуш. Со артист ю бохуш, зуда хир яц соьх бохуш, хьо дохко ма вийла, ма дегӀана хила, хьуна сискал, цӀа вале бохуш, ас хьуна йоттуш. Шелга берам мохь тоьхна сискал, цӀа вале бохуш, ас хьуна йоттуш. Эй! Марша ван, жижи! Вала, яа хӀума хьан ца йохьуш, уьш ма Ӏевелли? Мац велла. Мац велла дера, болх бича мац луш ца хуьлу. Охьахаал шен берче. Шарпуди, Ризавди, хӀара хӀума кхала дог доуьйтуш, цхьа илли алий шиммо, гӀатч алий. Орцан дукъал кхато ма Ӏаш, тиш батто са гатто. ЦӀестаг удал нохчий йоӀа шовдан гел сеца йо. Хета батт схьаидалуш кудал юзу шовдано. Нурзанаш са беза мело шоӀа херча сто батто. Хета батт схьаидалуш кудал юзу шовдано. Нурзанаш са беза мело шоӀа херча сто батто. Кудал юзна Ӏана эху бӀаьрхех тера да тохиш. Ткъа йоӀ гича доккалехи нохчи кӀанта лоьху еш. Яххичами холда бехьа чохь беттанур даржа дай. Ткъа беттанур ца лахь айхьа бӀаьрги нур ло суна хьай. Яххичами холда бехьа чохь беттанур даржа дай. Ткъа беттанур ца лахь айхьа бӀаьрги нур ло суна хьай. Марш хӀинца доцу кеман тхай са гӀатта космосе. Маршал хоттуш даржош тӀемаш хьо генар чу седане. Лоцуш дерх стела хьаштиг стигахь карсо сийна тӀе. Стигла дани царца дагош хьан цӀе язъе цунна тӀе. Лоцуш дерх стела хьаштиг стигахь карсо сийна тӀе. Стигла дани царца дагош хьан цӀе язъе цунна тӀе. Яххичами холда бехьа чохь беттанур даржа дай. Ткъа беттанур ца лахь айхьа бӀаьрги нур ло суна хьай. Яххичами холда бехьа чохь беттанур даржа дай. Ткъа беттанур ца лахь айхьа бӀаьрги нур ло суна хьай. БӀаьрги нур ло суна хьай. Эй, ма илли дари, Шарпуди! Эй, вежарий! Со волчохь тахана хир болчу синкъерам бу шуна. Со волчу сарахь дӀагуллур ду вай. Тило, кечам бе. Жима Ӏелаш зудберш, католаш, вайга богӀур болуш, дукха хьомсара хьеший бу шуна тахана. Катохарш, катохарш. Хала харбал баккхий вай, мерза бандур лакхий вай, вай вовшеха къастале, вовши бара хьовсий вай. Хала харбал баккхий вай, мерза бандур лакхий вай, вай вовшеха къастале, безам марзо эций вай. Тахана дагара хӀокху хазачу денца, тхо долчу шу дахкар ас декъал до. Вай вовши даима барт болуш дехийла, ерриге сайн эшарш ас шуна ло. Хала харбал баккхий вай, мерза бандур лакхий вай, вай вовшеха къастале, вовши бара хьовсий вай. Хала харбал баккхий вай, мерза бандур лакхий вай, вай вовшеха къастале, безам марзо эций вай. Сан хьоме доттагӀий, хаза ду дахар, шу яххьаш ирсе гуш сан мукъане ду. Дуьйхуш юха а тхо долчу дахкар, делалой, декъалой, юкъуш марзо. Хала харбал баккхий вай, мерза бандур лакхий вай, вай вовшеха къастале, вовши бара хьовсий вай. Хала харбал баккхий вай, мерза бандур лакхий вай, вай вовшеха къастале, безам марзо эций вай. Баркалла, доттагӀий, гӀиллакх шу хиларна, баркалла, довха дош ца кхоорна. Дуьнен чохь мел деха шу аьтту хуьлийла, юха а диканехь вай цхьаьна кхетийла. Хала харбал баккхий вай, мерза бандур лакхий вай, вай вовшеха къастале, вовши бара хьовсий вай. Хала харбал баккхий вай, мерза бандур лакхий вай, вай вовшеха къастале, безам марзо эций вай. Ассаламу алайкум! Ассаламу алайкум, леррина паччахь, марша вогӀийла. Муха ду тхо? Марша догӀийла, марша догӀийла, мехкарий. ХӀун ду, муха ду шу, охьаховшал дукха да, охьаховшал. Ислам. ХӀара дог делхош цхьа илли алахь, а то и дукха борз бийлан желудок юкъа сан велхаш. Эр ду, Илесана тӀера дӀадолийна вай. Илесана. Дала мукъ лахь. Илесана. Ма хилахь массарна хаза, массар доккху хаза заза. Ма хилахь массарна яккхина, массар молу шийла шовда. Ма хилахь массарна дика, дагахь хир ву массо а хьо йига. Ма латта бе массаьргахь безам, бир бу ахьа дагара Ӏийжа. заман цӀарах вогу верриг, хьенах шена хьо дуьхьал туьссур, хьо гара шена доккха ирс хетарг, ма хилахь массарна дика, дагахь хир ву массо а хьо йига. Ма латта бе массаьргахь безам, бир бу ахьа дагна Ӏийжа. Ма хилахь массарна хаза, массарна кху хаза, хаза. Ма хилахь массарна екъна, массар болу шийла шовда. Ма хилахь массарна дика, дагахь хир ву массо а хьо йига. Ма латта бе массаьргахь безам, бир бу ахьа дагна Ӏийжа, бир бу ахьа дагна Ӏийжа. Валид, вайца мехкарий ма бара. Марьям, и цхьа Ӏаьржа кӀужал бохуш цхьа эшар ма яра хьан? Ӏаьржа кӀужал? Бакъболу нохчи хьаьрс ма хилла, сийна бӀаьргаш долуш. Сийна стигал, сийна латтахь, Ӏаьржа латтахь, Ӏаьржа латтахь. Хьо сан кийрахь, сан дог латтахь, ас лур вац деги веза. Хьаьрса гужал мохех ловзош, сийна бӀаьргаш соьга хьежош, ойла ма е деги везар. Сан ойла яц хьоьх яла. Дуй байта ца воллу хьо, чӀагӀо яйта ца воллу хьо. Хьо массарел хаза хеташ, хьо везаш дог карзах дуьллу. Хьаьрса гужал мохех ловзош, сийна бӀаьргаш соьга хьежош, ойла ма е деги везар. Сан ойла яц хьоьх яла. Меттахь Ӏийла цомгаш яц со, ирахь лела могаш яц со. Инани кӀант вевзачхьана, со яларна кхеру бана. Хьаьрса гужал мохех ловзош, сийна бӀаьргаш соьга хьежош, ойла ма е деги везар. Сан ойла яц хьоьх яла. Хьаьрса гужал мохех ловзош, сийна бӀаьргаш соьга хьежош, ойла ма е деги везар. Сан ойла яц хьоьх яла. Время. Ты многогранна. На всех языках мира, от Эльбруса до Памира, через годы и расстояния, через горы и леса. В одну чудесную полифонию сливаются народов разных голоса. Pourquoi je vis, pourquoi je meurs, pourquoi je ris, pourquoi je pleure. Voici l'SOS d'un terrien en détresse. J'ai jamais mis pied sur terre. J'ai promis à toi, l'oiseau, chemin dans ma peau. Je voudrais voir le monde ailleurs, si jamais c'était plus beau, plus beau vu d'en J'ai toujours cru au fond de la vie, avec les bandes dessinées. J'ai comme des envies de mettre à ma force. Je sens quelque chose qui m'attire, qui m'attire, qui m'attire. Voilà, voilà. Отчего так в России берёзы шумят? Отчего белоствольные всё понимают? У дорог, прислонившись, по ветру стоят и листву так печально кидают. Я пойду по дороге простору, я рад. Может, это лишь всё, что я в жизни узнаю. Отчего так печальные листья летят под рубахою, душу лаская? А на сердце опять горячо, горячо, и опять, и опять без ответа. А листочек с берёзки упал на плечо, он, как я, оторвался от веток. А на сердце опять горячо, горячо, и опять, и опять без ответа. А листочек с берёзки упал на плечо, он, как я, оторвался от веток. А на сердце опять горячо, горячо, и опять, и опять без ответа. А листочек с берёзки упал на плечо, он, как я, оторвался от веток. Шен са санна лар а йо хьо, дас. Алал тӀаккха, хӀун дан деза ас? Ялийта со нанас ара, бакъ ду вац со цо долу дарах, хьо цхьаъ бен со юьгур йолуш вац. Ялийта со нанас ара, бакъ ду вац со цо долу дарах, хьо цхьаъ бен со юьгур йолуш вац. Керташ тесна лар еш ю шу беш, баа санна буьрса ду жӀаьлеш. Къевлина ду шулех зӀараш, амма царах хьолар яра, хьо цхьаъ бен со юьгар йолуш вац. Къевлина ду шулех зӀараш, амма царах хьолар яра, хьо цхьаъ бен со юьгар йолуш вац. Юьгар йолуш вац. Нана санна дай мохк беза, аьлла дита хӀотта цо. Дега бамбарна кхеру, цунна ша ца хетча со. Дега бамбарна кхеру, цунна ша ца хетча со. Дай мохк, нана, стен ца лара аса шуьга безам сай. Схьа а терза дац и оза, хӀор бац и даг чу бен, даг чу бен. Схьа а терза дац и оза, хӀор бац и даг чу бен, даг чу бен. Дуьду мичиг ловза дуьлуш, хьосту цо са ю. Хьозачи ду земне дуьлуш, езеш Ахьмад ю. Ара йоле асла дуьгӀу, дуьзна ду са дог. Хьажи бешахь аса дуьгӀу, маьрша боккхуш ког. Цица хьанина, хабар хиссина, мехила хьо хьоме Ахьмад юрт. Дайша ларина, кхо ирсе дина, Дала ларъйойла хьо, Ахьмад юрт. Дуьненна хьо дӀаевзина, сийлахь еза юрт. Турпалхоша хьо ларйина, халонна беш къурд. Беркате ду юьрта дахар, Далла хастам бу. ХӀора кертахь Ахьмад Рамзан кхуьуш кӀентий бу. Цица хьанина, хабар хиссина, мехила хьо хьоме Ахьмад юрт. Дайша ларйина, кхо ирсе дина, Дала ларъйойла хьо, Ахьмад юрт. Халоно хьо ца эшийна, са дай баьхна юрт. Хьан сийлалла деш стиглахь лепа, вай эгначийн сурт. Богила хьан ирса седа, ца бовш цкъа а дӀа. Азаллехь хилла хьан декъахь, яздина тхуна. Цица хьанина, хабар хиссина, мехила хьо хьоме Ахьмад юрт. Дайша ларйина, кхо ирсе дина, Дала ларъйойла хьо, Ахьмад юрт. хьанийна, хьан даьхкина сийна, мел хила хьо хьоме Ахьмад-Юрт. Дайша ларйина, хьо ирсе дина, Дала ларъйойла хьо, Ахьмад-Юрт. Дала ларъйойла хьо, Ахьмад-Юрт. Хьо вовзар и ирс ма ду, жимачу са дагна. Маьлха бетта серло ю, вайн некъаш къагийна. ГӀайгӀано дог лацахь а, дуьненан дийналехь, дерриг сайн ирс карадо хьан бӀаьргийн кӀоргене. Хьоьца бен сан дуьне дезна яц, сан безам, сан марзо. Хьоьца доцург соьха дезна дац, бохуш хьоьга кхойкхудо. Ахь схьабелла безам суна бу, сан ирсан лекха гу. Со ирсе еш мелха дуьнен чохь, хьомениг хьо цхьаъ ву. Азаллера дуьйна вай хилла те девзина. Синош кхуллуш вовше вай хилла те хаьржина. Хьан кхолламах ийна дӀа экаме мерза сан, дахар сан хаздина, хьоьх йолу ойланаш. Хьоьца бен сан дуьне дезна яц, сан безам, сан марзо. Хьоьца доцург соьха дезна дац, бохуш хьоьга. Прощенных нет, нет для тебя дел нерешенных, легких нет простых побед. Историю не разрушить, мир в Чечне не нарушить, будет пока с нами рядом достойнейший глава. Расправил крылья в назидание врагам. Титан наш, брат наш, бесстрашный ураган. Руины городов из пепла воскресил Рамзан. И свое сердце подарил ты нам. И свое сердце подарил ты нам. Нохчи сий, айина аш кӀентий, доккхачу дуьненахь девзи вай. Йоцу цӀе вайна кхола гӀирти, аш хаийти ловза мегар доций. Буьрса дош герз ду тха, муьлхха мостагӀ кхераван, цӀий ду цӀена дин ду тха, къонахий бу мехкан дай. Хенашкахь къонахий, кхехка нохчий майра цӀий, ларбо дай мохк йиши сий, иштта бу тха къонахий, ларбо дай мохк йиши сий, иштта бу тха къонахий. Вай дайша а лоруш хилла къонах, халкъалахь дуллеха цуьнан сий. Дакъа дерриг мехкан дика вонна, эшна чохь ца кхоийнарг шен цӀий. Дакъа дерриг мехкан дика вонна, эшна чохь ца кхоийнарг шен цӀий. Къонах лам ву хьо, къонах лом ду хьо, къоман са ду хьо, къоман дурс ду хьо. Машар латтош верг, низам хьайца дерг, яхь-юьхь, гӀиллакх дерг, къонах къоман онда ницкъ бу хьо. Яхь-юьхь, гӀиллакх дерг, къонах къоман онда ницкъ бу хьо. Къонах къоман онда ницкъ бу хьо. По ночной столице мчишься в час, когда давно все спят. Беспокоишься, стремишься сделать лучше во сто крат. Город Грозный, город мира, это часть твоей души. Честь его, как честь мундира, ты хранишь во имя Чечни. Твой путь один, неоспоримый. Всегда в борьбе, в работе, отдыха ни дня. На высоте, и ты непобедимый. А мы с тобою рядом навсегда. На высоте, и ты непобедимый. А мы с тобою рядом навсегда. А мы с тобою рядом навсегда. Мохк беза Ӏамийна ю со, дозалла нохчи хилар до. Геналехь туьйсу хьоьга аса, ДегӀаста ирсе яхахьа, къегина ду леррина бахьаш, Аьрзуна тӀе ма ӀиндагӀаш, цӀе яхна бу вай къонахий, латтана даш ма гойла кхин. Олучо илли олуш, болуш верг халха болуш, вай хаза суьйренаш дӀахьур ю. ГӀуллакхна тера болуш, дош ала гоза болуш, нохчи кху дуьненахь вевзаш бу. Олучо илли олуш, болуш верг халха болуш, вай хаза суьйренаш дӀахьур ю. ГӀуллакхна тера болуш, дош ала гоза болуш, нохчи кху дуьненахь вевзаш бу. беркат даьлла, махкана хьай дика дина. Наха хьох соькъалом аьлла, хьан хьуьнаш майралла гина. Лом пено, дарбелла богӀуш хетало, стигланаш лелха арара бала чу богӀуш, кийча ву къийсамна гӀатта. Арара бала чу богӀуш, кийча ву къийсамна гӀатта. Стиглани латтани юкъехь иллеш ца хеста гӀо къонах. Лаьтта и малхана юкъехь хӀай дуьне хьийзадеш гонах. Лом пено, дарбелла богӀуш хетало, стигланаш лелха арара бала чу богӀуш, кийча ву къийсамна гӀатта. Арара бала чу богӀуш, кийча ву къийсамна гӀатта. Баргбетта шерий генара, бойсагӀар сахьоьшу хьоьга. Хеташ турпал чу хенара, тахна шух кегирхой хьоьга. Лом пено, дарбелла богӀуш хетало, стигланаш лелха арара бала чу богӀуш, кийча ву къийсамна гӀатта. Арара бала чу богӀуш, кийча ву къийсамна гӀатта. Стиглани латтани юкъехь иллеш ца хеста гӀо къонах. Лаьтта и малхана юкъехь хӀай дуьне хьийзадеш гонах. Лом пено, дарбелла богӀуш хетало, стигланаш лелха арара бала чу богӀуш, кийча ву къийсамна гӀатта. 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 Веками о тебе мечтали, упорно верили и ждали. Время золотое, мы дорожим тобою. Долгожданный наступил момент, чеченский первый президент людей вокруг сплотил, бакъо провозгласил. Как цветок расцвёл наш горный край, всех друзей на праздник собирай, чтобы люди всей земли побывать у нас могли, побывать у нас могли. Смотрит восхищённо мир на нас, пробил для Чечни счастливый час. И пусть наша лира служит делу мира, служит делу мира всегда. Деза хьеший. Шун массарна а Дела реза хуьлда тхоьца хӀара суьйре екъарна. Мы старались от всей души, вложили все силы. Надеюсь, этот вечер останется у вас надолго в памяти. Дела реза хуьлда шун массарна. Дела реза хуьлда, лараме паччахь, Дала сагӀа дойла хьан совгӀаташ. Лераме Хадишта. Дела реза хуьлда шун.